Kiek, Schnatz, wat moi Weer, en Dag üm, ne? Gott sei Dank. Un ik hebb weer wat beleevt vandaag. Wat du immer beleevst, wenn ik op Arbeit bün, begrippt keen Minsch. Dor kann ik ja nix an doon, wenn du alle Dagen an Arbeiden büst. Markst wat, wa? Ik arbeid to völ. Segg ik immer weer. Work-Life-Balance. Du, aver nu, dat ik di nu even vertellen, ik mit Radbiekpadd na Combi hen an Inkopen, dormit wi lecker Gulasch kriegen, ne? Ja. Un ik op Parkplatz drup un will mien Rad henstellen. Un do hier so, in Zeitlupe. Fallt mien Rad um. Wat mutt ik repareren? Gor nix, is bloot en lüttje Schramer. Also mutt ik lackeren. Un, ja, un ik ja mien Rad will weer henstellen un üm Eck bi Blömenladen steiht en Mann un hett sük dat Spektakel ankeken, ne? Do fraagt he doch tatsächlich mit en Grinsen in't Gesicht: „Is das Rad in Ohnmacht gefallen?“ Ik segg: „Ja, jeder, de langer as 2 Stünnen tüschen mien Been vullhollen mutt, de fallt in Ohnmacht.“ De hett doof keken. Ja, aver dat is ja lagen. Wieso? Dat hollt keen een langer as 2 Minüten vull. Dor kann ik ja nix an doon, wenn Mannlüüd so flink sünd.